kitai ba pasar Lubok Antu maya lemai begitu maya malam begitu uhh rindu amat meda ba tanya tu ba endur tu menyadi maya malam au kawasan. Nyadi aku enda ulih lama live laban lagi aku bisi meeting staff pukul lapan menyadi nya alai aku dalam berapa minit aku kami menyanak kira pusin. Meda endur tu malam menyadi au. Kita meda au. Ha nya iya. Manah amat lubok antu tu nya iya. ANTU maya malam mek. Hai. Okey. Nya alai iya betu mah gaya endur tu bisi api malam menyadi. Aku enda ulih lama enggau kitai live laban aku lagi uhh Laban aku udah tu lagi menyadi aku bisi meeting nya alai aku enda ulih lama enggau kita live lagi au enggau tu nya alai aku semina ngemai ke kitai bekeni gaya lubok antu lebuh maya malam hari au. Manah amat belakang nya menyadi kita meda aku silau mimit laban belaban cahaya enggau nya lubok antu nya tadi deh. Okey. Cukup manah. uhh Nyadi aku tu ngena handphone menyadi handphone Vivo Vivo X 60 Pro lalu iya agi ok kena malam ok uhh nya alai enti kita ka shooting uhh malam ngena uhh handphone tu sigi ok uhh enti bisi bantuan ari lighting malam kitai meda kini ok uhh tu uhh siang tadi kita meda. Iya siang nyadi tu iya peda kita malam laban tu still iya sigi manah kena tempias api menyadi. Kita meda kawasan tu semua bisi api magang manah amat malam hari. Okey. Ha. Tang mesti ngena uh, handphone ke manah kena kita live baru iya ulih uh, resolution iya manah agi. Kena kitai malam. Lalu tu tadi uhh nama nya mayas kena peda kitai siang. Okey. Nah iya udah da gaga api begitu madi. Iya aku ka belatar ke au. Kitai pusin dulu. Okey. Tu meh gaya iya kin. Okey ha. Terima kasih menyadi kita ulih enggau aku live baka ke malam tu. Aku enda ulih lama live laban pukul lapan lagi aku ka meeting staff menyadi. Diatu tujuh setengah kira dalam 7.45 aku ngetu live. Okey laban staff kami meeting pukul lapan. Nya alai aku nang munyi ko janji aku tadi aku ka ngemai ke kitai live ari River Park ditu da Lubok Antu. Okey. Lighting ditu enda iya terlalu over iya suam munyi ku orang lighting ok ke iya. Alai terima kasih agai bala kita ke hari siang tadi enggau aku bala subscriber ba channel YouTube aku. Terus ke menyadi lalu ke siang tadi pen ulih daripada kita hari aku ke ngagai Batang Ai tadi nyentuk ke aku ngagai pasar Lubok Antu ditu. Ok. Ngam. Kitai meda menyadi. Terima kasih agai kita ke ulih enggau aku view. Benung live diatu 32 iku terima kasih. Ah nya sedih igat nya. Orang Lubok Antu igat? Au. Oh sigi orang ditu nih. Au. Dini rumah panjai? Pubut. Oh, oh, oh. nadai ada jauh ari tu nih. Nadai. Nama kena kitu tadi motosikal? Kereta. Kereta nih. Okey okey okey. Benung live ku tu igat ba YouTube aku. Au. Okey. Tak kita uh, tulisan tu uh, aku zoom menyadi tang aku nak nemu ya silau kena lagi kena uh, ba lighting okey. Ah nya ya. Uh, Riverine Park Lubok Antu. Okey tulisannya menyadi mana amat kin ngarap ke kita uh, puas hati meda uh, rampak menua malam kena baik aku malam tu. Terima kasih 30 iku kita ngau ku live. Thank you. Tu bunsu mayas tu. Okey menyadi manah amat. Uh, utai ada gagak orang tu. Okey kat. Tau peda aku live tu kat ba uh, channel YouTube aku. Ulih YouTube di type. Oh, udah, udah, udah. Udah. Richard, RTC Richard, boleh? oh RTC info. Oh ngelala ni. Eh, begini ni ngelala aku. Selalu ninga. Selalu ninga aku mensera. Oh, okey menyadi kita meda dua iku tu. Aku enda nyangka seduai ulih ngelala aku. Selalu ninga aku bensera ni kan? Oh. Okey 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 ngam. Terima kasih amat nemu dua alu RTC ko madik nyin tadi. Okey madi, seduai dik. Terima kasih laban udah nyukung aku. Alright, alright, okay. Aku mupuk ah. Pama mu udah temu enggau RTC nih. Okay, bye bye kan. Okay, okay, okay. Seduai yang ngelala RTC, terima kasih ah bala lubok antu ditu bisi ngelala lalu nyebut RTC madi. Ah. Laban uh, bisi mega ke betemu enggau RTC siang tadi sida iya enggai uh, tama dalam video live. Sida iya malu deh. Okay, kita meda kulu kin jadi. Aram. Kita meda kulu kin. Okey. Hmm, manah amat tu. Okey, batu-batu tu malam hari. Nyo. Ndi aku. Huh. Huh. Okey, enti kita ke shoot live begitu malam menyadi kita uh, uh, ngiga uh, kamera video handphone ke okey ke ulih dikena shoot malam. Laban baka tu lighting uhh enda mayuh enda penuh nya alai kita ulih uhh shoot ngena kamera ke manah. Enti bisi GoPro, GoPro manah dikena. Aku enda ngena GoPro menyadi ngena handphone aja. Okey nya sida Roland. Apa macam? Okey. Any comment mami? Very good. Very good. Very good ah. Nice oh. Roland. Any comment? Api nya ni. Ha? Api. Api bagus tapi ya na na uzi ya. Winnie. Hmm? Okay. Hmm. Mm. Bala budak baga agi memain ba taman permainan nya menyadi lalu nyin ya kar tiki kami siang tadi. Ya ke betingkat nyin rawan ko uh, ko Winnie. Okey. Kitai uh, terus menyadi ditu kawasan siti tu uh, ya smooth lighting nya alai kita pan meda ya agi belala. Udah udah tadi. Lagi aku war sepiak nyin. Okey. Ya selamat malam menyadi okey bala kita. Mana view malam hari ini RTC sama malam. Ya. Sigi mana? Mana view malam? Anu aku kat nenggau ke atas kia. Okay. Apu bisi orang belagu din madik laban uh, din bisi uh, music Indonesia ngai ka copyright aku empu uh, tanya tu lagi aku musin kaja ke nyau. Aku ngai semak sida masang lagu din menyadi ngai ka copyright laban nya lagu ari Indonesia ke ba pasar malam din. Nya meh tusah enti kitai ka uh, live uh, ba kawasan ke open laban kitai mesti nyaga uh, mayuh sida enda nemu menyadi maya sida iya live kitai enda tau uh, ba kawasan ke bisi music music orang bukai laban enggai ke kena detect copyright eh. Hmm. Nya alai jauh ari kawasan nya alai kita meda aku enti aku live aku jarang bisi ngena latar music. Okey. Uji buka di ngena flash light madi baru terang gambar di. Ah enggai ku muka nya madi. Laban terlalu putih mua aku lagi silau mata aku nak nak nakal mata aku. Mata aku nak nakal menyadi. Bisi meh flash light flash light ku madi tapi nya meh munyi ku aku nya tadi meh. Uh, mata aku nak nakal. Susah. Okey, nya alai aku ah ngena normal tu aja pan udah cukup dah. Okey, madi. Uh, tu pan udah cukup ah begitu pan udah cukup madi. Pedih amat lagi mata aku. Uh, tu view uh, ke atas tu lagi. View yang po topikong tu. Okey. Benung orang belatih taekwondo ya. Ah, nya ya. Nya alai ya, enda ulih enda ulih bangat lama aku live madik laban aku uh, pukul 8 aku bisi uh, diatu 7.38 okey agi bisi peluang laban pukul 8 lagi aku meeting staff uh, untuk pembukaan sekolah uh, hari satu tu ila kami pukul 8 meeting staff nya alai aku Enda ulih lama live. Tang aku tadi nitih ke danji aku ke madah aku ka uh, live malam ka meda view view peda kita ke belakang kin view. Ku manah belakang kin ni. Okey madi asal kita puas hati aja kita meda live dalam belas minit pen udah okey. Hmm. Tu ah sida nya benung taekwondo belakang aku. Okey nya sida Roland belakang. Okey. Tu meh gaya malam nyadi ba uh, taman Baradin. Lalu tu uh, Gelanggang bola ja uh, bola keranjang ditu. Oh manah amat. Ya ya. Okey, arap ke terang video walaupun dia malam jadi. Okey. Kena kita ke merindang diri empu malam tu. Jalai uh, uh, kita musin kita musin ngena kre, ngena kereta kita meda uh. Burung. Anu bai. Amat burung magang ba tali api nya medi. Meda kita burung ba tali api nya berintai aja burung ba tali api nya. Nya pai bujang. Burung ba tali api pai bujang. Ah, zoom aku. Okey. Uh, 7.39 Enda lama agi. Okey menyadi nyalai uh, aku meri terima kasih agai bala kita ke enggau aku uh, live ari uh, ari Batang Ai tadi lalu kita tau view uh, video nya lalu nyentuk ke malam tu mega kita aku agi live ba Lubok Antu. Pegila pagi pegila aku ka meda mega uh, baka orang ditu uh, Pagi hari minggu orang madah ba Lubok Antu iya bisi tamu minggu ujung minggu enda nemu meh. Eh nya alai ngarap ka pegila aku ulih mantai ka baru nama utai ka patut nyadi. Au nya alai kita ulih aaa ngulang ensera laban malam tu aku sigi enda ulih nganjung ensera laban aaa kami meeting start lagi pukul lapan. Au nasit line manah da Lubok Antu aku ulih meeting start. Okay nya alai pulai aku ke Serikai baru kitai bensera baru menyadi. Lak ke aku dulu uh, dah menua orang dulu bejalai tu pen video live digaga aku ngambi ka ulih daripada kitai. Au. Selamat malam cikgu ya, selamat malam Miki. Ngarap ka kitai ulih meda video aku dah dulu-dulu ke au. Okey menyadi nya lain enda lama aku live kira ngambi 12 minit kena uh, madah ka malam aja ngagai bala kita. Nadai entu tak mayuh utai ulih da padah ka aku ditu menyadi. Nyadi pasar kendur makai datas din au pasar uhh ke bukai nya tadi pasar uhh kita meda au uhh pasar ke bejual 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 runchit nya tadi udah tutup tang uhh kedai makai agi tebuka. Okey aku ngemai kita menyadi kitai ngena kereta lagi ma bini aku megai handphone tu. Ngan lagi bini ku megai handphone kitai ninjau bekeni ko pasar atas nyin ngena kereta kitai masuk kereta. Okey mami megai tu. Senio. Okey. Senino. Aku drive. Kitai ari kereta nguji ninjau lagi ah. No no. Okey. Ha. Nya ya. Uh, bahaya diri ga madi uh, enti kitai ari luar ninjau laban kedai mayuh masang lagu. Lalu lagu nya uh, takut ke kitai kena detect copyright lebuh maya kitai live. Nya meh uh, kitai pedis ka nya. Ka live ba kawasan terbuka maya bisi lagu. Okey. Kitai aram kitai ninjau uhh baka ni gaya pasar da Lubok Antu lebuh maya malam ari kereta. Terus ke menyadi enggau aku live taja kita enda meda mua aku laban aku drive bini aku megai kamera. Okay aku taja aku bejaku tak aku fokus ngagai mua jalai. Okay. Ayuh tutup. Lalu uh, kawasan tu tadi endur kitai ke meli panggang tadi neh. Siang tadi kami bisi meli panggang menyadi ditu ji tinjau kin agi bedau dia nya sida ke meli nyual nya. Ah pasar malam kin. Okey, agi bedau buka. Tu ngagai uh, pasar atas. Tai niki tu. So, enda besai pasar Lubok Antu tadi. Ya enda besai. Tempat uh, makai agi terbuka. Ha ngin. Makai. Okay, kita musin. Uji musin sekali. Kawasan tu lagi baru kita tama baru jadi ah. Ari belakang tu kitai. Okey. Okay, terima kasih kita kulih enggau live meri. Kita enda meda mua aku laban aku drive. Uh, bini ku megai kamera. Nadai masalah. Okay. Aku meda ke mua sambil bejaku. Nadai ngam. Uh, agi berasap kedai tu agi ngam. kedai nyual uh, barangan elektrik. Kedai makai. Okey, kedai makai agi steady. Alai ti kita ke Lubok Antu nadai masalah ka ngiga endur makai sigi mayuh endur makai. Okey. Ka ngiga endur makai da menua Lubok Antu endang nadai penanggul. Ti ujung minggu baka tu. Sepiak kiba kanan baruh atas tu semua bisi magang tebuka meh ditu. Tu mua ari kanan tu pun bisi mua ari kanan sepiak aku drive. Okey. Sepiak kitu. Okey. Ha. Sepiak kitu mega bisi. Nya. Nang nadai masalah menyadi kita uh, ka ngiga endur makai kawasan ditu. Okey. Nadai besai pusin maka nya aja menyadi pusin uh, sekali musin kita meda bank ditu agro bank. Okey bisi agro bank. Uh, agro bank de Lubok Antu. Okey. Ngam. Dan sekali lagi musim. Uh, ambil kita meda. Berapa minit aja nya nadai pengelama menyadi kita Nya endo diau. Ya, dia ditu no kami hotel, Hotel uh, atasnya. Keling Kelingkang Hotel. Nak untuk peda. Nak untuk peda. Ya po signboard. Okey. Pusin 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 dia baru meh menyadi. Oh, tu ya nadai tak besai. Tang cukup memuas kati. Laban iya bisi endur makai malam begitu sepiak tu pun bisi nya mua di kanan tu. Ha. Endur makai nang nadai masalah madi. Endur makai nadai masalah. Sigi anang irau ditu. Endur diau pan bisi hotel lalu bisi ga homestay. Ti mai keluarga ukai maya ke tak cuti orang ke penuh mayuh munyi ku aku sigi ulih ngagai Lubok Antu. Aku taja pa selalu ke Lubok Antu menyadi tang tu meh keterubah aku bemalam ba menua Lubok Antu. Em Kali bula kita tu keterubah aku bemalam ba menua. Gerai-gerai malam. Ah, gerai malam. Kita meda. Nah, nadai lama aku bepusin madi berapa berapa minit amis meh pasar bepusin. Kitai nyuka datai ba nyin baru ke tadi. Okey. Uh, Okey, kitai mulai ke ribuk tebing ai baru. Bas pihak mau hari Petron tu pun bisi pasar malam. Ya. Uh, Nyalai kita datai baru bantang aku ke ngambil kereta tadi ditu. Sekali pusin. Itu ah ba bola jari ah gelanggang bola keranjang nya tadi. Nya api Ah, ba tadi. tebing ai tadi. Kita datai baru ba tebing ai nyadi. Okey. Ah. Okey nya alai kitai ah, pulai laban aku ka meeting pukul 8 nyadi kira 15 minit lagi ah ka start meeting. Aku pan nyau ka nutup live aku tu lagi au kita terus kaja dulu. Wai aku drive aku ka parking. Mantap dia. Sekali musin baru tu nadai nadai jauh. Musim pusin pusin pan dia gaya madi. Musim pusin pusin pan dia gaya. Okey. Uh, tang laban kitai rindu ngasai ke ba menua orang. Uh, kitai selalu baka aku selalu ada pasar serikai. Sekali sekala ba utai ke mit tu ga. Okay. Ya, ketingginya hotel. Ya, ketingginya hotel. Nor kami diau. Okey. Pakai hotel. Tu. Okey. Parking. Okey. Okey. Gelap ni. Oh, nyu celum adik. Nyu gelap. Aku nyu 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 petang ni. Nyu nadai daripada nyu petang. Nadai ngawa. Okey. Ah baka nya meh gaya malam da tanya ditu da da Lubok Antu sekali-sekali musin pan Menyuka aku lagi di madam ke api nya mami. Okey, padam aja api. Okey menyadi lagi uh, buka meeting. Dah. Nya meh aku uh, terus terang madah ke kita menyadi aku malam tu segi enda ulih nganjung sera laban aku ke meeting pukul 8 tu lagi. Au. Uh. Okey, terima kasih semua. Ban uh, kita ulih enggau kami menyanak ari uh, hidro tekat Batang Ai din tadi nyentuk ke Lubok Antu menyadi. Selamat malam bagi bala semua. Alai uh, enggau tu aku meri terima kasih. Okey, kita kita dulu bye bye dulu selamat malam. Okey. Selamat malam bagi bala semua subscriber yang akan nyukung RTC ba channel RTC. Adik kami sebilik. Bye bye RTC family. Bye bye. Selamat malam menyadi. Okey, mantap.